Aze eus bestaliet bern biligoù a dreun diomp, une usine krampouz un tamm, galarez displega un tamm mirror diomp petra roavez. Ni zo amañ, ni zo e-barzh hangar an imaj, ken labourat a reomp ma baoe daou vloaz ganto. Gwerzhañ a reomp krampouz zerc'h dezho, hag e werzhon an dra-se war-lerc'h war dachenn an Elfes, ar Metal Corner, hag on eus kalz krampouz d'ober e-pad tout ar festival. Ya just a war neuze aze ve just troet krampouz veke leuniet gant penaos danvez e-barzh quoi. Pet a zo d'ober BMD. Damzonj e reomp ur 1000 bennak BMD, etre are sal hag are sukr. Aouzet on eus nimplijanzer en a-raok evit gouzout piv a vefe amañ e anv kuzul skoazel diwan Norvez, ha piv a vefe amañ e anv kuzul skoazel diwan Naoned, hag e ben fin on eus kalzik a dud a zo menet da zont da labourat, peogwir gant a c'henn labourze, enfin gant a labourze, on eus ar gwir da gaout passoù evit gelout mont da ar vesti voilà, en Elfes, ar zon adegou, hag setu peureg o menet an dud ivez da zont da labourat vid an Elfest. Penaos labourat a dreun d'ar biligoù aze pa vez tom an amzer mosse. Nekedez, me ben fin mon ara pegire gred mat al ler me meustra ni zo staliet brav a bon tom e diom evel just, me mon ara bez eus naouzat dur a feson evit evit gelout reiñ diom dour pa on eus c'hoant eva a gal hag non mon ara tremen ramad. Hag bon ben fin bezo a re a war treiñ aze a zo a dreun d'ar biligoù. Skipailhoù all a zo me meustra vid prientiar an toaz pe... Ya, bez eus stalioù liesseurt, prienti an toaz, ober ar skotach, kas an aouzenoù pa vank traoù vid ar re a zo o treiñ, me ar pezh a zo plijus ivez da skouer vidon men n'on ket barrek vid an treiñ, me zo kregi ben ar fin, hag tu zo deomp treiñ a deski treiñ e kaout gwask a se zo plijus, pe garaze meus desket treiñ, ne ket peur vat c'hoazh, me plijus eo. Tremen a ra mat kenañ ar c'henn labour gant an imaj. Yannick an Iniara a zo e darem pred gagnont ma zo BMD da velout penaos e tremen an traoù, goulenn a ra gagnont penaos en em zanton ma gal, davad ar c'henn labour a zo plijus kenañ. Te zo amañ e anv kuzul skoazel diwan Norvez, gwelet on eus aze oa et kalz war-raok ar raktrez digorat dur skol, petra jom d'ober aze. Gure eo et kalz war-raok aze ar michoù tremenet, ar pezh pouezusañ hervezon eo e vefe bet kavet Renner, Renner skoler. Remmañ e chom labourioù da echuiñ, aouzet e vo er sizun vechou a zeu dibenioù sizun evit peditud a youlvad evit chikour ar c'honomp da vont war-raok, hag evel just e vored deomp labourat start a-raok miz Gwengolo.